Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕубон эфиры. Президент Гаглойты Алан парламентмӕ бавдыста хицауады сӕрдары бынатмӕ Джуссойты Константины кандидатурӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц социалон службӕйы кусджытӕ. Уыдонӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Дзауы районы та ӕрӕмысыдысты Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы рухс ном. Йӕ номыл уагъд ӕрцыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир. Президент Гаглойты Алан парламентмӕ бавдыста хицауады сӕрдары бынатмӕ сфидар кӕныны тыххӕй Джуссойты Константины кандидатурӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы номыл президент цы фыстӕг барвыста, уым дзырдӕуы: Республикӕйы Конституцийы фӕндзайӕм статьяйы фӕндзӕм пунктмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдарӕй Джуссойты Хасаны фырт Константины снысан кӕныны нысанӕн йӕ кандидатурӕ ӕвдисын парламентмӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц социалон службӕйы кусджытӕ. Уыдон ӕрвылбон дӕр ӕххуыс кӕнынц уӕззау цардуагон уавӕры бахауӕг адӕмӕн. Абон социалон службӕйы кусджытӕн йӕ куысты рӕстӕджы чи расгуыхт, уыдон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Абон нӕ республикӕйы социалон хызӕджы кусджытӕ дӕр нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон не хсӕнады ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы службӕйы кусджыты архайд, уымӕн ӕмӕ нӕ дуджы бирӕ адӕмы хъӕуы хицауады, стӕй ӕхсӕнады рдыгӕй дӕр социалон ӕххуыс ӕмӕ ацы хъуыддаджы стыр ӕмӕ ахадӕн у уыдоны архайд. 500 человек у нас находится на учете одиноких граждан по всему району, в том числе около 180 граждан, которые нуждаются в уходе на дому. Это те, которых вы регулярно посещаете, регулярно дарите им частичку своей души, по необходимости становитесь для них и врачами, и медсестрами, и друзьями, и подругами, и, самое главное, психологами. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан ӕмӕ банысан кодта уыдоны ӕрвылбонон хъӕппӕрисон архайд, уӕлдайдӕр та пандемийӕйы рӕстӕджы. Вы выполняете очень важную работу, очень серьезный труд. Наверное, к сожалению, не всегда благодарны. Я лично искренне ценю. Большое вам за это спасибо. За вашу работу. Она действительно ценная, нужная и важная. Социалон службӕйы кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр радзырдтой сӕ ӕрвылбонон куысты тыххӕй ӕмӕ равдыстой цыбыр видеоролик. Уыдон къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты бабӕрӕг кӕнынц, сӕ хъус цы адӕймӕгтӕм дарынц, уыдон, ӕрбахӕссынц сын продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕ, баххуыс сын кӕнынц хӕдзарон хъуыддӕгты дӕр. Малоимущие люди нуждаются в нас, и мы должны дарить им свое тепло и свою заботу. Уый фӕстӕ социалон къабазы раззагдӕр кусджытӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан радта арфӕйы грамотӕтӕ. Гаглоевой Марине Платоновне, социальный работник. Так, снимаю. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Социалон кусджытӕ ӕрвылбон дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынмӕ. Уыдон куысты тыххӕй нын бӕстондӕрӕй радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Сиукъаты Наира. Ӕххуысхъуаг адӕмыл аудын, уыдонӕн лӕггад кӕнын ӕмӕ ӕххуыс кӕнын. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц социалон ӕххуысы службӕйы кусджытӕ. Уыдон фӕрцы рынчын, цыбыркъух ӕххуысхъуаг стӕй иунӕг ӕмӕ ацӕргӕ адӕмӕн цӕуы ӕмбӕлон ӕххуыс, ис сӕм ӕмбӕлон хъусдард. Социальный работник – это те, для кого помогать людям стало частью их профессии, а порой и смыслом их жизни. Социальных работников на данный момент в министерстве более 30 человек. Это если не считать технический персонал. И главная задача этих работников – это выявление одиноких граждан, постоянное мониторирование и постановка на учет. Алы социалон кусӕгӕн дӕр ис бӕлвырд график, кӕмӕй ӕрвылбонон куыст аразы, уымӕ гӕсгӕ. Уыимӕ йӕ ӕвджид чи ис, уыдонӕй алкӕцы адӕймагмӕ дӕр ис индивидуалон ахаст. На учете у нас около 500 одиноких граждан по всей республике. В том числе около 180 граждан, которые, ну, в силу тех или иных обстоятельств остались одинокие или потеряли близких, или, ну, не было вообще таковых. И вот такие у нас обслуживаются на дому. Они и по состоянию здоровья не могут ухаживать за собой. Ну и вот таких граждан у каждого соцработника по 5-7 человек в районах и около 10 человек приходится в городе. Социалон кусӕг йӕ хъус кӕмӕ дары, уымӕн ӕххуыс кӕны куыд хӕдзарон куыстыты, афтӕ йӕ ифтонг кӕны продукттӕ ӕмӕ медикаменттӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу ацӕргӕ адӕймагмӕ хъус дарын, фӕлӕ бӕрндзинад ӕнкъаргӕйӕ, уыдон ӕмбӕлон аудындзинад ӕмӕ аудгӕ ахаст ӕвдисынц сӕ уыдонмӕ. В их задачи входит также и оказание первой медицинской помощи, и бытовые услуги, иногда и приготовить, и принести продукты, лекарства и так далее, и так далее. Ну и, конечно, самое основное – это психологическая помощь, беседа. Порой хорошее слово лечит лучше любого лекарства. Ӕвӕгӕсӕг ӕмӕ ӕххуысхъуаг адӕймагмӕ ӕххуысмӕ фыццаг чи фӕзыны, уыдон сты социалон службӕйы кусджытӕ. Уыдон аудгӕ ахасты фӕрцы рынчынтӕн фенцондӕр вӕййы сӕ цард, сӕхи нал фӕхатынц иунӕг, уымӕн ӕмӕ зонынц, сӕ тыхсты сахат сӕ иунӕгӕй кӕй нӕ ныууадздзысты, кӕй сыл батыхсдзысты. Я хочу пожелать всем работникам социальной сферы терпимости, чуткости, отзывчивости и доброты, которой в нашем мире сейчас так не хватает. Социалон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Примите слова глубокой признательности за милосердие, великодушие и доброту, за понимание важности возложенной на вас благородной миссии. Убежден, что ваш профессионализм и опыт в связке с наилучшими нравственными качествами, чуткостью, отзывчивостью и терпением позволят вам и впредь достойно справляться с вашими функциональными обязанностями. В этот знаменательный день от всей души желаю вам крепкого здоровья, семейного благополучия и долгих лет плодотворной деятельности во благо Отечества. Пусть забота, которую вы дарите людям, вернется к вам сторицей. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм ацы ахсджиаг службӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбон ӕмӕ сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ныр цалдӕр боны республикӕйы цӕрджытӕн цифрӕйон сигналы фӕрцы сӕ бон нӕу уӕрӕсейаг телеканалтӕм бакӕсын. Проблемӕ аиварс кӕныныл кусы паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети. Фӕстаг цалдӕр боны нӕ республикӕйы спутникон телеуынынад кусы къуыхцытимӕ. Ацы хъуыддаг хауы ӕрмӕст уӕрӕсейаг телеканалтӕм. Бынӕттон телеуынынады канал кусы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ахӕм уавӕр цӕй тыххӕй сӕвзӕрд ӕмӕ фарст кӕд скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн, уый базоныны тыххӕй мах бахатыдыстӕм паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети-йы хистӕр Чилӕхсаты Владиславмӕ ӕмӕ нын уый куыд загъта, афтӕмӕй йӕ аххосаг у спутникы лӕмӕгъ сигнал. Иу цалдӕр боны дӕргъы бамихатӕ сӕвы уырыссаг каналтыл, первый второй мультиплексыл. Мӕ сӕвынчитӕ профилактический куыстытӕ сӕвынч спутникы мӕнӕ Уырысимӕ ныхас кӕнӕм, нӕ коллегатимӕ. Мӕн нӕй тыххӕй чыбыр ныхасӕй шыдис помехатӕ. Мӕнмӕ нӕйрын нӕуӕг спутникмӕ рахызтысты, мӕнӕн сӕ частотный характеристика радтой. Мӕнӕ им мадама шыдысты, мӕ елкусын чархайнчыл, мӕ ну изӕрмӕ чӕнжи урсдӕр скусчилис. Нӕ республикӕйы бастдзинады кусджытӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кусынц ацы фарстыл. Уже нормально джестунам мӕнӕн дис дискуссия тӕнӕн дис ныхаснӕн дис нӕ коллегатимӕ мӕ в общем уыдонмӕ дӕр проблематӕ уӕрӕх вӕййын байдайы мӕ куы иведмӕ хизынч иу спутникмӕ, куы ӕндӕр спутникмӕ мӕн мӕнӕн ног спутникмӕ мӕнӕн яйттӕ радӕттой частотный характеристикатӕ хомӕ. Дӕр уыдонмӕ рахизыстӕм мӕ уже сигнал фӕтыхджындӕр уыди уымӕ мӕ сигнал слабый уымӕ спутникӕй уырдыгӕй исӕм мах уырысы каналтӕ. Мӕ хай хӕс проблемаджы ис, мӕ елкуысчау чыбыр ныхасӕй абон бӕччан скуытчавыр сӕвджы ис. Спутникон телеуынынады сигналыл ма мӕгуырырдӕм ӕндавынц арфнӕрды рӕстӕджы электромагнитон импульстӕ дӕр. Ацы хъуыддагӕн ма ис ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр, ӕмӕ саиварс кӕныныл кусынц специалисттӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Хъӕуты фӕндӕгтӕй дарддӕр ма Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Гомарты дзуармӕ цы фӕндаг цӕуы, уый цалцӕг кӕнынмӕ. Ныр ууыл ацӕуӕн уыдзӕн рог автотранспортыл дӕр. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывнӕлдтой Гумарты дзуармӕ цы фӕндаг цӕуы, уый хӕрзарӕзтадмӕ. Фӕндаджы дӕрддзӕг сӕйраг фӕндагӕй у 9 километры. Сӕрмагонд техникӕйӕ ӕмраст ӕмӕ сыгъдӕг кӕны, цӕмӕй дзуары бынмӕ ссӕуӕн уа ӕрмӕст уӕзласӕн автотранспортӕн нӕ, фӕлӕ рог автотранспортӕн дӕр. Ӕрвылаз дӕр бынӕттон цӕрджытӕ уазджытӕ ссӕуынц Гумарты дзуары бынмӕ сӕ кувинӕгтимӕ, саразынц иумиаг куывд дӕр. Махӕстӕ мӕнӕ Гуморты Жоры бын йӕ хорзӕхат алкӕй дӕр ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн ххуыс кӕнӕгӕд. Мӕнӕ хуыцаубон йӕ бонуджын бирӕ адӕм сӕмбӕлдӕ Гуморты ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн сӕмбӕлдӕнч. Ӕмӕ йӕ алаз дӕр хъӕуы сыгъдӕг кӕнын, алаз дӕр йӕ фӕндагмӕ ӕркӕсын хъӕмбӕлдӕ ракодтам техникӕ, цӕмӕй йӕ фӕндаг бадзӕбӕх кӕнӕм. Мӕ йӕ бын дӕр бафснайӕм, йӕ фӕзуат дӕр ын бафснайӕм. Ракодтам зыкъыхы адӕммӕ кусын чудонмӕ, мӕнӕ ма хъӕуы адӕмӕй дӕр, уӕхтоны адӕмӕй дӕр ссыдысты иу цалдӕр лӕппуйы ӕмӕ уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыдонӕн дӕр. Сӕхи зору, сӕхи зӕду ӕмӕ йын лӕггад кӕнынц сӕ хъӕуы номӕй. Бирӕ адӕм ссӕуджыни Сосы Жоры бынмӕ, бирӕ адӕм нӕ хорзӕхтӕ хӕссы ӕмӕ мӕ ноджыдӕр зӕгъын, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн ӕххуыс кӕнӕг куыд Гоморты Жора. Гоморты дзуары бон сӕйраджыдӕр нысан кӕнынц Знауыры районы Теботы, Терегоны ӕмӕ Охтанайы хъӕуты цӕрджытӕ. Чырыстон дингӕнджытӕ та ацы бон фӕнысан кӕнынц Сыгъдӕг Ӕртиуоны бон. Хонгӕ та йӕ уымӕн афтӕ кӕнынц, ӕмӕ Евангелийы куыд фыст у, уымӕ гӕсгӕ Чырыстийӕн йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕртымбыл сты хӕдзары ӕмӕ куывтой, ӕмӕ сӕм сыгъдӕг уд Хуыцауӕй фӕзындис Гоморты хуызы, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕ фыдӕлтӕ рахуыдтой Гоморт. Ацы сыгъдӕг бӕрӕгбон конд у ӕртӕ бонӕй: сабат у мӕрдты мысӕн бон, хуыцаубоны сыгъдӕг ӕртиаг ӕмӕ къуырисӕры та фӕнысан кӕнынц сыгъдӕг уды бон. Бӕрӕгбон ма хонынц сывӕллӕтты дзуар дӕр. Евангелийы фыст у, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ хъазыдысты ӕмӕ сӕ Чырысти федта, ӕмӕ уый фӕстӕ загъта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты чи сайы ӕмӕ сӕ чырыстон динӕй чи иппӕрд кӕны, уый у мӕнг адӕймаг. Фӕндаг сыгъдӕг цӕуы ӕрвылаз дӕр къӕдзӕх бынат у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кусджытӕн сӕ бон нӕу капиталонӕй аразын, уымӕн ӕмӕ йӕ хъӕуы сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ахӕм та районмӕ нӕй. Иугуырмӕ фӕвӕмбӕлы грейдерӕй планировкӕ кӕны, цӕмӕй рог машинӕтӕ дӕр цӕуой йӕ бынмӕ ӕмӕ тыхсой адӕм. Алкӕмӕ вездеходтӕ нӕй. Ай тыххӕй рарвитын байдайӕм нӕ техникӕ, цӕмӕй сыгъдӕг кӕной фӕндагмӕ. Чи машинӕтӕ свободно цӕуы. Калгӕ ницы ныккӕнӕм, уымӕн ӕмӕ къӕдзӕхбын у йӕхӕдӕг ӕмӕ йыл ницы лӕууын байдайы, ницы материал лӕууы. Я просто планировка скӕнын байдайӕм грейдерӕй ӕмӕ йыл хорз вӕййын байдайы. Цалынмӕ къӕвдатӕ не рсӕнчъӕд мӕ дзӕбӕх вӕййы. Уӕлдайдӕр зымӕгы мит куы тайын байдайы, уӕд ӕй аласын байдайы, дӕр дон фӕндаг уӕлӕ ӕддӕмӕ адӕттӕн никуыдӕм и. Йӕ обучиныл та аразӕм нӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ фылдӕр хъӕды мидӕг ссары. Бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг ирон адӕмы хсӕн, хуыдтой ма йӕ кӕрдӕгхӕссӕн дӕр. Зӕхкусӕг адӕм-иу сауӕгӕрдӕнты не ркарстой кӕрдӕг, ӕмӕ-иу ӕввахсдӕр нӕ цыдысты, цалынмӕ-иу ацы бӕрӕгбон нӕ банысан кодтой, уӕдмӕ. Фыццаг кӕрдӕг-иу нӕ фыдӕлтӕ куы ркарстой, уӕд-иу ӕй аргъуанмӕ бахастой ӕмӕ-иу ӕй зӕххыл байтыдтой, ома Хуыцаумӕ-иу куывтой, цӕмӕй сын бирӕ хос уыдаид сӕ фосӕн. Махӕн та нӕ хӕс у, нӕ хӕхбӕсты цы бирӕ кувӕндӕттӕ ӕмӕ дзуӕрттӕ ис, уыдонӕн сӕ бынмӕ цӕуын ӕмӕ сын лӕггад кӕнын ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Уымӕй мах равдисдзыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хъӕздыг традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ныууагътой, уыдонӕн кад кӕй кӕнӕм. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номарӕн турниртӕ уагъд ӕрцыд Дзауы поселочы, ныр та сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсментӕ. Дзауы поселочы та радон хатт мысыдысты Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы рухс ном. Кӕд цыппӕрӕм июны уым турнир уыд самбойӕ, уӕд дыууӕ боны фӕстӕ та ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг ӕвзонг богалтӕ дӕр. Ӕдӕппӕт сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 160 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Цхинвал, Дзау, Къуайса, Дзӕуджыхъӕу, Горӕтгӕрон район ӕмӕ Заводское. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Уыдон уыдысты ахӕм хъайтартӕ, кӕцы хъайтар уыди Хъоцыты Къоста. Стыр бузныг радителтӕ, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, абон ам чи уыдонӕй. Мӕн ӕрбасыдысты, кӕстӕрты фӕдыл ракастысты, сӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъы мӕнӕ болельщиктӕ нӕ, фӕлӕ сӕхӕдӕг сымахавеллысты, ахӕм эмоцитӕ сын вӕййы байдайы, ма сӕраппонд бирӕ иуылдӕр. Хицӕнӕй мӕ зӕгъын фӕнды, организатор турнира у спорткомитеты хистӕр Джиоты Алик Дианозы фырт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ президенты номӕй раныхас кодта спорты фарстыты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Фӕнды зӕгъын, Президенты номӕй алкӕмӕн дӕр раарфӕ кӕнын. Рӕсугъд дунейы чидӕриддӕр архайы, уыцы спортсментӕ мӕнӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕны, нӕ сомбон мӕнӕ абон кӕй хӕстӕ ӕмӕ чи кӕнӕ нашы нӕ сомбоны сты мӕ нӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Дзаумӕ турнирмӕ ӕрвылхатт дӕр ӕрцӕуы Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы хистӕр тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Кокойты Таймураз. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕнынц спортсменты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Кӕстӕрты ерыстӕм куы фӕкӕнӕм, кӕдӕмфӕнды дӕр, уӕд цин кӕнын байдайынц. Хуссар Ирыстонмӕ сӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд сын вӕййы тынг ӕхсызгон. Афтӕ дӕр ма фӕзурынц, сӕрд куы вӕййы, ӕхсӕв дам ӕрлӕууӕм, нӕхи дам доны ныннайӕм. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Хуриты Батрадз, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй дыууын ӕртӕ градусы, ӕхсӕвы та 15 уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та 13 уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 10 уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 13 уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй дыууын цыппар градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15 уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.